Sslam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer Issin TV, wayi d Mɛuci Musa i wen-d-issawalen. Tikkelt-agi xtareɣ-d tamsalt n tutlayt akken yuɣ tanumi lechuṛ-a ineggura. Laxaṭer deg les vidéos i d-xedmeɣ iɛeddan, xedmeɣ-d yiwet n tvidyut f awalen, f imeslayen n tṭurkit i d-ikecmen ɣer tmaziɣt, lwaḥid imeslayen n tespanyult i d-ikecmen ɣer tmaziɣt. Usan-iyi-d kra les commentaires, nnan-iyi-d iwacu mačči d le contraire, iwacu mačči d tutlayt tamaziɣt i sen-ifkan imeslayen-agi i tṭurkit d tespanyult. Ad sen-d-ripundiɣ uqbel ad qqleɣ ɣer temsalt f acu ara d-mmeslayeɣ ass-a, ad sen-d-ripundiɣ i wiyi. Ad d-iniɣ akken i d-yenna umussnaw ameqqran i d-isnulfan la sociologie, Ibn Xeldun, netta i d-isnulfan ɛilm lijtimaɛ, iqqar-d deg wawal-is: "Lmeɣlub mawluɛ bittibaɛ lɣalib." Yeɛni, win ittwaɣelben, daymen d netta i yettabaɛen win iɣelben akkenni, win iqewwan akkenni. Nekni, deg Tmazɣa, tmurt n Tmazɣa, deg la période-nni asmi d-kecmen les Turcs, lwaḥid les Espagnols, ur nelli ara deg teswiɛt anda i nqewwa. Au contraire, mi ɣ-d-ikcem uɛdaw isteɛmer-aɣ, c'est que d netta i iqewwan fell-aneɣ. Alors, d nuni i d-iǧǧan later-nsen zzeg-neɣ. Même tura, deg Fransa daɣen, asmi d-tekcem daɣen, teǧǧa-d later-is daɣen xilla, teǧǧa-d xilla wawalen n tefransist ɣur-neɣ. Tura, ur d-neqqar ara belli tamaziɣt ur teǧǧi ara later-is deg tutlayin nnaṭnin. Annect-a, ncallah, ad dima ad bduɣ deg wass-agi, ncallah, ad xedmeɣ des vidéos f wawalen yellan n tmaziɣt kecmen ɣer tutlayin nnaṭnin. Lameɛna, ayen ikecmen deg tmaziɣt ɣer tefransist neɣ tegnizit, mačči deg lesnin-agi wacu i nettɛic akka-yini. Deg wasmi i qewwan Imaziɣen, deg wasmi i kecmen ɣer Landalus, kecmen ɣer Liṭali, dinna i d-ǧǧan later-nsen, mačči deg tura. Tura nekni toujours nettabaɛ kan, lxaṭer ur nelli ara deg teswiɛt anida ad nefreḍ lqewwa-nneɣ, tutlayt-nneɣ, ur nesɛi kra, ur nesɛi ara la science, ur nesɛi kra taswiɛt-ayini. Mi asmi qewwan Imaziɣen inselmen, ǧǧan-d later-nsen deg tutlayin tiberraniyin. Imi ara d-qqleɣ ɣer temsalt i d-xtareɣ ass-ayini, nenna-d imeslayen n tmaziɣt i ikecmen ɣer tutlayt taɛrabt n Dderǧa. D acu kan, uqbel ad kemmleɣ ameslay-iw f temsalt-ayini, ili-kum did-neɣ deffir tuɣalin. Di tazwara, ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzay-s abonné, ad tekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ ɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tekkim, d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumuntir-nwen, u ad tekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen abrid nnaṭnin, ihi ad nkemmel deg temsalt, imeslayen n tmaziɣt ikecmen ɣer tutlayt taɛrabt n Dderǧa. Taɛrabt, akken tɛelmem ansi ɣ-d-tekka, tusa-d deg wasmi d-ikcem ddin n Lislam deg lqern wis sebɛa deg tlalit n Sidna Ɛisa. Ɛla kulli ḥal, illa lxilafat, u mačči direct i d-ikcem, llan cwiya lmacakil. Taggara, asmi uɣalen Imaziɣen d inselmen, kecmen s lqanaɛa, qqlen d nuni i yessufɣen Lislam, skecmen-t ɣer Landalus akked tlemmast n Tefriqt. Uɣalen ttḥewwisen ad lemden taɛrabt, i bacu ad fehmen awal n Ṛebbi d lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axaṭer s taɛrabt i yura. Ihi, Imaziɣen leqṭen-d win taɛrabt, akken daɣen Aɛraben i s-yan amek i lemden tamaziɣt, i wakken ara bac ad msefhamen lwaḥid Imaziɣen. Lemden ismawen imukan, ismawen n leḥwayeǧ. Lammi yuɣal taɛrabt d tmaziɣt mxalaṭent, teffeɣ-d deg-sent taɛrabt n Dderǧa. Ilmend wakka, taɛrabt deg tmurt n Tmazɣa temxalaf f taɛrabt yellan deg tmura-yi n ccerq. Ad neddem tura taɛrabt n Lezzayer, neɣ Lmerruk, neɣ Tunes, neɣ Libya, neɣ Muriṭanya, txulef s wumur d ameqqran f taɛrabt i ttmeslayen Imaṣriyen, neɣ Ilubnaniyen, neɣ Isɛudiyen, neɣ Iɛiraqiyen. Iwacu? Nenna-d laxaṭer taɛrabt deg tmura n Tmazɣa xelṭen-tt xilla wawalen n tmaziɣt. Ihi, ad nebdu kan, ad nini kra imedyaten. Tazwara, fekrun. Qqaren waɛraben dagi deg tmura n Tmazɣa fekrun, ikkes-d deg bufekran. D yiwen deg imudduren ittɛicen ɣer umdan, i tessnem akk merra. Yella, qqaren waɛraben daɣen, fermac. Fermac s tmaziɣt, d afermac, win imi ɣlin yiwlan-is. Qqaren daɣen waɛraben ɛeggun. Ɛeggun daɣen deg tmaziɣt, win illan handicapé mental neɣ txelṭ-it nniya xilla. Qqaren waɛraben ččina. Ččina-yi daɣen d Imaziɣen i isemman, i s-isemman, kksen-tt-id deg tmurt ansa i d-yusa laṣel n lfakya-ayi. Deg la Chine, Imaziɣen qqaren-as ččina. Qqaren daɣen Waɛraben lus u lusa. Wiyi daɣen nekkes-d deg tmaziɣt, tislit, ma tesɛa gma-s n urgaz-is neɣ uletma-s, as-teqqar a lus-iw d tlust-iw. Aɛraben kif kif daɣen qqaren-tt-id lus u lusa. Hidura, d ahidur, d aglim ikerri akken isɛan taduṭ, tessnem-tt merra. Qqaren daɣen lfantaẓya. Même awal-agi fantaẓya ikcem même ɣer trumit, ɣer l'anglais. Ikkes-d daɣen deg tmaziɣt tafenṭaẓit. D acu d tafenṭaẓit? D imnayen-nni ikkaten akken lbaṛud s iɛudiwen deg tmeɣriwin, deg tfaskiwin. Qqaren daɣen Waɛraben slif u slifa. Aslif d teslift. Yeɛni uletma-s n tmeṭṭut n yiwen neɣ argaz uletma-s n tmeṭṭut n yiwen. Lxecxac. Lxecxac s ddarǧa lwaḥid lfuṣḥa mxalafen am igenni d lqaɛa. Lxecxac s taɛrabt lfuṣḥa d yiwet n teḥcict ttekksen zzit la drogue. Ma lla akken i t-id-qqaren s ddarǧa, ikkes-d deg tmaziɣt. Lxecxac d iɣeṣṣayi uqerruy. Qqaren-as iččur d lxecxac-is, yeɛni lmux-is. Mkecred, qqaren Waɛraben mkecred. Mkecred, yeɛni ikertuttef. S teqbaylit neqqar-as ikertuttef. Acekkuḥ ikertuttfen, mkecred. S ddarǧa, ikkes deg tmaziɣt, d acu nekkni s teqbaylit neqqar ikertuttef. Izmer lḥal ad llan imukan deg Tmazɣa anida yettcabah ɣer wawal-agi mkecred. Qqaren Waɛraben ḥelluf, ikkes deg tmaziɣt aḥelluf. D lḥayawan illan tessnem-t, ittɛic deg lexla, ittfessid tafellaḥt, u aksum-is iḥrem, ssnen-t akk medden. Cclaɣem, qqaren-tt Waɛraben cclaɣem, s tmaziɣt lferṭas. Qqaren Waɛraben lferṭas. Lferṭas daɣen d win ur nesɛi ara ccɛer s tmaziɣt. S taɛrabt lfuṣḥa qqaren-as aṣlaɛ, yeɛni tella la différence. Seqsi, qqaren Waɛraben seqsi, seqsitu, seqsani, yeɛni yusa-d daɣen deg tmaziɣt, seqsi. Berkus, berkusa, ikkes deg tmaziɣt ikerri neɣ tixsi. Qqaren daɣen widak yettmeslayen taɛrabt deg tmura n Tmazɣa, ɛelluc. Ɛelluc d aqelwac neɣ d aḥuli s tmaziɣt. Lfellus. Lfellus daɣen d afrux. Afrux s taɛrabt, s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, lfellus. Qqaren-as d acu ad nexdem tura sin ifillusen. Ifillusen d ifrax ibezṭuḥen, tarwa n tyaziḍt. Lkermus, la kermus n Ṣara, qqaren kermus n Ṣara i ukermus yesɛan isennanen. Ma lla d tibexsisin, qqaren-as daɣen lkermus, ikkes-d deg tmaziɣt. Buzeggaɣ, qqaren Waɛraben buzeggaɣ. Buzeggaɣ daɣen, ikkes déjà le mot-agi deg uzeggaɣ. Qqaren tabuzeggaɣt. Laṣel-is daɣen n tmaziɣt akken ittbin. Qqaren daɣen wiyan ittmeslayen taɛrabt deg Tmazɣa, lɣenǧaya, d taɣenǧayt. Zququ, zququ d tiɛeqqayin n uzumba, n ccjer uzumba. Qqaren daɣen ɛezlug. Lɛezlug d win ikemmilen, yesɛa lqedd d akemlan. Lbexxuc. Ma nettsemmin déjà i lwacul awal lbexxuc. Bexxuc d yiwen n ṣṣenf yiṭaṭ d ameẓyan, qqaren-as s teqbaylit abexxuc. D win ma yella yiwen iḥqer yiwen lḥaǧa d tameẓyant, qqaren-as annect ubexxuc. Yeɛni d ameẓyan. U en général, widak i neddin tiqeftin ttaṭṭafen di yiṭaṭ, ɣas ad t-id-ṭṭfen ad serrḥen i wayi parce que d ameẓyan. Ulac d acu ara yečč ḥedd zzit. Llan Waɛraben ttsemmin i uqcic Bexxuc. D ay ccɣel ad d-nini ccɣel lfal. Zeɛma bac ad tɛuff-it lmut, ad s-semmin yir isem, bac ur yettmettat ara. Zik n ulac lvaksa, xelli yettmettaten lmameẓyan. Alors llan widak i yesfililen zeɛma ad s-semmin s isem akka n diri, bac zeɛma ad tɛuff-it lmut. Llan wid i ttsemmin matalan Mekyusa, bac ad t-ikkes Rebbi. Llan ttsemmin Lmeɛyuf, zeɛma ameɛfun, bac ad tɛuff-it lmut. Yeɛni, akka i ttxemmimen zik-nni, nwan s yisem-nni izmer ḥal ad s-texṭu lmut. Qqaren daɣen Waɛraben lgrellu, s taɛrabt lfuṣḥa, isem-is ṣṣerṣur. Lameɛna qqaren-as lgrellu, grellu-ayi d awal amaziɣ. Lgerǧuma. Tagerjumt d taɣect, deg lǧiha-yi n taɣect, d awal-ayi s tmaziɣt, lgerǧuma, yekkes-d deg ugerjum. Ini, ǧib hna nnekwa ntaɛek, nnekwa. Nnekwa-ya, xlu neɛlim ara belli d tamaziɣt. Yekkes-d deg sin imeslayen ilesqen, d nekk wa, d nekk wa, nnekwa. S taɛrabt lfuṣḥa, mačči akka isem-is, isem-is lhuwiya, huwa. Imala ɣ-ttan nnekwa s tmaziɣt. Mi d-nebder abexxuc, yella yisem nnaṭnin i yigṭaṭ, qqaren-tt-id mam wid i yettmeslayen taɛrabt, qqaren ẓẓawec, d iẓiwej, d isem illan d amaziɣ. Lǧrana, d amqerqur. D yiwen n yismawen imaziɣen umuddur-agi, amqerqur, lǧrana, ayi d yiwen. Qqaren waɛraben daɣen ẓumiṭa. Ẓumiṭa-yi ikkes-d deg tmaziɣt, d yiwen n ṣṣenf n lmakla, ttawin-tt imeksawen ɣer lexla, ttawin-tt widak ara isafren ɛla mebɛid, ttetten-tt lxaṭer lḥaǧa illan d taẓiḍant, tettaṭṭaf, yeɛni tayawant, ur ittlaẓ ara umdan zzi-s. S teqbaylit neqqar-as tiẓemmiṭ. Tiẓemmiṭ, ikkes-d yeɛni deg uẓemmi. Yettmaga-d s uxerrub. S uxerrub ad iddez, ur ẓriɣ d acu i s-rennun akkenni. Ttaken-tt surtout i nnafsa, ttɛeddilen-tt wayi imẓabiyen tura, ttaken tiẓemmiṭ-ayi i nnafsa, d lɛali-yas, tesɛa les éléments alimentaires i teḥwaǧ nnafsa. Qqaren daɣen waɛraben lweɣlal. Lweɣlal ikkes deg tmaziɣt daɣen aberǧeɣlal. Neqqar aberǧeɣlal. Iberǧeɣlalen. D abelɛarus, abelɛarus ittaddam-d aberǧeɣlal f uɛrur-is. Aberǧeɣlal-nni, ibelɛuras-ayi tetten-ten waɛraben. Qqaren-asen, llant les plats akken spécial, lweɣlal. Tella yiwet n ṣṣenf daɣen-nni n lxeḍra, ɣlayet mliḥ mliḥ, qqaren-as waɛraben terfas. Terfas-ayi d isem amaziɣ. Déjà, terfas-ayi deg tmaziɣt i tewwin ɣer tefransist, qqaren-as ltrufel. Ltrufel i s-qqaren. Ɣlayet mliḥ mliḥ, ɣlayet kter weksum. Ttekksen-tt-id deg ṣṣeḥra, surtout deg teswiɛin mi ara yili tetteɣlay-d lehwa n lexrif. Tettemɣay-d, ttafen-tt ddaw wakal. Temmug am tɛeqqayt n lbaṭaṭa, almi tesɛa lgu bninen, tesɛa xilla n lfayda i tezmert daɣen, ilmend wakka ay ɣlayet. Iṛumyen qqaren-as ltrufel, ikkes-d deg terfas. S taɛrabt lfuṣḥa isem-is lkam'a. Mxalafen-tt yeɛni am igenni d lqaɛa. Qqaren daɣen waɛraben lmelɣiɣa. Lmelɣiɣa ikkes-d deg tmelɣiɣt. Tamelɣiɣt d tama-yi n deffir uqerruy. Neɣ tmelɣiɣt. Sserduk. Qqaren waɛraben sserduk, sserduk d ayaziḍ. D isem umaziɣ. Qqaren daɣen waɛraben bẓiẓ. Nekni ar tura s teqbaylit neqqar abẓiẓ. Aɛraben daɣen qqaren-tt bẓiẓ, d gma-s n wejṛad. Qqaren waɛraben ferṭeṭṭu. Lferṭeṭṭu daɣen iban d aferṭeṭṭu, neqqar-it-id s leqbayel, aɛraben daɣen qqaren-tt-id, donc yusa-d deg teqbaylit, deg tmaziɣt. Qqaren daɣen waɛraben mẓegmeṭ, mẓegmeṭ yeɛni d aḍeyqan, ikkes-d daɣen deg tmaziɣt. Qqaren waɛraben selɛaq, yeɛni d win yettprofitin, selɛaq ay daɣen ikkes-d deg tmaziɣt. Fegɛes neɣ feqɛes, qqaren-tt-id daɣen waɛraben, lmeɛna-ines ur ineḍḍem ara, ur iseggem ara ccɣel-is. Qqaren daɣen waɛraben mgergeb. Mgergeb, yeɛni lḥaǧa ineɣden. Wayi d isem daɣen amaziɣ. Cnawa, qqaren waɛraben cnawa, cnawa hada. Cnawa yeɛni d acu? S tmaziɣt daɣen, ikkes-d deg tmaziɣt. Imerrukiyen qqaren lxizzu. Lxizzu d isem n ẓrudiya s tmaziɣt. Ẓrudiya i d-neqqar mačči d tamaziɣt. D Imerrukiyen i tt-id-iqqaren akken i tella tmaziɣt. Qqaren daɣen Imerrukiyen, ddarǧa n Lmerruk, mezyan. Ḥaǧa mezyan. Nekni s teqbaylit neqqar mezyan, yeɛni d abeẓḍuḥ. Mi lmeɛna-ines ɣer Imerrukiyen, mezyan, lḥaǧa icebḥen. Yettak ccbiha ɣer teqbaylit ma as-nini uzyin. Uzyin d win icebḥen. Imerrukiyen qqaren mezyan, ikkes-d deg tmaziɣt daɣen. Gar wawalen n tmaziɣt daɣen i ttmeslayen deg Tefriqt Ugafa, yella wawal leḥnec. Leḥnec-ayi qqaren-t-id, yeɛni ttmeslayen taɛrabt, i uzrem. Qqaren-d imusnawen belli s tmaziɣt. U mazal ssexdamen-tt wawal-ayi uma deg Maṣer. Maṣer, akken tɛelmem, d amkan yellan mazal zzi-s Imaziɣen ar tura, amkan mi qqaren Siwa, zzi-s akter n 30,000 imezdaɣ, mazal ar tura ttmeslayen tamaziɣt. U Maṣer daɣen, bac ad nernu ad d-nini belli tettneṣṣel dinna tmaziɣt, deg wasmi yella ugellid Cicnaq, deg sin ɣer dayi tɛawed-d lmuja nnaṭnin Imaziɣen i iɛummen f tmurt n Maṣer, deg zzman mi qqaren Lfaṭimiyin. Xaṭer ddula Lfaṭimiyin-ayi tbedd-d abrid amezwaru deg tmurt n Lezzayer, deg umkan imi qqaren Ikjan, atan izga-d gar Sṭif d Jijel. Lemmi i tuɣal tmurt-nsen teqwa cwiya, beddlen lɛaṣima-nsen, rran-tt ɣer Lmehdiya deg Tunes. Sinna deg Tunes, nnan-as ssawesɛen akkinna, lemmi ruḥen ɣer Maṣer, wwin xilla Imaziɣen, tiget akk yan iruḥen ɣer din i yesbedden ddawla lfaṭimiya-ayi, d Imaziɣen imi qqaren Kuttama, Ikuttamiyen. Nna deg lǧiha-yi, deg Bgayet alma d Ɛennaba, deg tama wadda alma d Sṭif, alma d Qsenṭina, merra d lqabila-yi Imaziɣen imi qqaren Kuttama. Ɛemren Maṣer, mazal xilla imukan deg Maṣer ar tura s ismawen Imaziɣen, ǧǧan-d later-nsen d ameqqran, uma deg tutlayt, nna-d gar-asen awal-ayi leḥnec. Llan wid i d-iqqaren daɣen abiṣar, abiṣar d lmakla illan, le plat traditionnel ɣer Imaziɣen, meɛruf, yettmaga-d s ibawen iquranen, s tefrac. Imaṣriyen daɣen qqaren abiṣar, lbiṣara daɣen, lbiṣara. Llan wid i d-iqqaren zik-sen, ikkes-d deg tferɛunit, deg lluɣa-nni tanaṣlit Imaṣriyen, imi qqaren lhiruglifiya, biṣuru, qqaren-d isem-is biṣuru laṣel-is. Wallahu aɛlam. Lmuhim, lluɣa iferɛuniyen tamenzut akked tmaziɣt, meḥsub akken s-qqaren, d taytmatin, d yiwen uẓar-nsent. Ihi akka aytma, d aya i d-xtareɣ taswiɛt-ayi, u mazal aṭas d waṭas n lehdur i llan n tmaziɣt kecmen ɣer taɛrabt n ddarǧa. Yeḥwaǧ win ara d-issutren, u ara ixdem la recherche spéciale f annect-ayini, ad d-yaf leɛǧeb. Nenna-d ladɣa d tayi d ssebba bacu taɛrabt n tmura n Tmazɣa ur tt-fehhmen ara icerqiyen. Qqaren-d ur tt-nfehhem ara. Ihi ssarameɣ ahat tesfaydem-d, iɛjeb-awen wayen i d-wwiɣ deg temsalt n wass-ayini. Ncallah ad ɣ-tunkurajim s l'abonnement, d j'aime, d lkumantir-nwen ma tesɛim kra ad tinim f wayen i d-nniɣ. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.